¿Alguna vez te has preguntado cómo un romance puede brillar lo suficiente como para iluminar Hollywood y luego seguir ardiendo mucho después de que el foco debería haberse desvanecido? Esta noche, descubrimos las historias de amor que persistieron durante décadas, incluso mientras botellas interminables de whisky escocés y champán minaban su leyendas. Escucharás cómo las carreras se estancaron, los guiones se descartaron y las reputaciones se hundieron bajo el peso de solo una copa más. Abróchate el cinturón y haz clic en ese botón de suscripción. La verdad detrás de estas pasiones persistentes es tan embriagadora como desgarradora. Spencer Tracy y Katharine Hepburn. La primera vez que Katharine Hepburn vio a Spencer Tracy en el estudio de M&M en 1942, comentó célebremente: «Me temo que soy demasiado alta para ti». Él la miró con sus ojos verdes irlandeses inyectados en sangre y respondió: «No te preocupes, te reduciré a tu tamaño». Así comenzó un romance clandestino que duró 26 años llenos de tormentas. La mayoría de las noches terminaban en Chasen's o en el Polo Lounge, donde Tracy vaciaba highballs uno tras otro hasta que apenas podía mantenerse en pie. Hepburn, que bebía solo con moderación, le envolvía abrigos alrededor de los hombros, los subía a taxis y reescribía líneas para ocultar sus balbuceos tras la resaca. El estudio encubría desmayos, peleas a puñetazos y una escena infame en la costilla de Adán, donde Tracy desapareció durante 3 días seguidos en una borrachera de whisky. Sin embargo, Hepburn se quedó, convenciendo a los directores de filmar alrededor de sus resacas e incluso pagando las facturas del hotel cuando los aseguradores se resistían. A medida que el alcoholismo de Tracy se profundizaba, sus actuaciones una vez electrizantes se apagaron. La sonrisa juvenil se desvaneció en un cansado ceño fruncido y los papeles destacados disminuyeron. Los amigos rogaban a Hepburn que se fuera, pero ella susurraba: «Es mi sagrada responsabilidad». Cuando Tracy murió en 1967, sus últimas palabras para ella fueron simplemente: «Kat, estoy cansado». Su carrera volvió a elevarse después, pero nunca dejó de visitar el pequeño banco en Forest Lawn, prueba de que el amor puede durar más que la razón, la sobriedad e incluso la fama misma. Elizabeth Taylor y Richard Burton. En el set de Cleopatra, en 1962, Richard Burton se inclinó desde su trono y le ofreció a Elizabeth Taylor un sorbo de su petaca de plata. El whisky le ardió en la garganta, pero la forma en que él dijo «amor» hizo que su pulso se acelerara. Lo que siguió fue un romance volcánico, avivado por cuentas de bar de $30,000, moretones morados ocultos bajo bisones, y un par de bodas que costaron más que el PIB de algunos países. Compraron yates que nunca navegaron y diamantes del tamaño de bolas de chicle, pero ninguno podía dejar la botella o dejarse el uno al otro. Burton llegó a The Sandpiper con un temblor perpetuo, arruinando las tomas tan gravemente que el director recurrió a un montaje al estilo Frankenstein. El propio consumo de alcohol de Taylor se intensificó hasta llegar a desintoxicaciones hospitalarias, lo que llevó a los tabloides a acuñar el término Liz Lush. Los estudios apostaron por su magnetismo de taquilla, pero las primas de seguro se triplicaron. Los productores mantenían enfermeras y tanques de oxígeno en espera. Para su segundo divorcio en 1976, la voz de Burton, que alguna vez fue un trueno shakespeariano, se había vuelto un susurro, y la salud de Taylor se deterioró en comas, con fluctuaciones de peso. Los críticos se burlaban de que la mejor actuación de la pareja era pretender que el alcohol no había devorado sus talentos. Décadas después, Taylor confesó: «Amamos demasiado, bebimos demasiado y pagamos demasiado, pero, Dios mío, vivimos». Su saga perdura como una épica cautelosa. Cuando la pasión se vierte en un vaso, la resaca puede durar toda una vida. Ava Gardner y Frank Sinatra. La carrera de Frank Sinatra estaba agonizando en 1950. Los clubes nocturnos medio vacíos, Columbia Records listo para dejarlo, cuando la de mirada ardiente Ava Gardner entró en su vida. Se fugaron a Pensilvania bajo la luz de la luna, celebrando con tragos de whisky de centeno que no se detuvieron durante 6 años. Su amor era a partes iguales, aria y pelea de bar. Gardner, disparando una escopeta sobre la cabeza de Sinatra, tras un arrebato de celos. Sinatra rompiendo espejos en las suites de un hotel en Madrid, mientras bebía Jack Daniels directamente de la botella. El drama diario le costó a Sinatra su contrato con MGM, y la reputación de Gardner cayó de diosa a empapada en ginebra, gata salvaje. Sin embargo, esas mismas noches tormentosas alimentaron el arte. El dolor crudo de Sinatra lo llevó a De aquí a la eternidad, un regreso triunfal que le otorgó un Oscar y que admitió debía al corazón roto por Ava. Gardner, mientras tanto, se alejaba de los sets después de 3 días de excesos, obligando a los estudios a reescribir y hundiendo lo que podrían haber sido sus papeles definitorios. Para 1957, los médicos advirtieron a Sinatra que otra semana de beber podría destrozarle las cuerdas vocales. Gardner, filmando El Sol, también se levanta en España, y bebiendo jerez para el desayuno, firmó los papeles del divorcio con manos temblorosas. La relación había terminado, pero ninguno se recuperó verdaderamente. Sinatra vertió el dolor en canciones de amor, desesperado como
Soy un tonto por desearte. Mientras Garner pasaba solitarias noches andaluzas reproduciendo cintas de carrete a carrete de su voz. Su amor duró demasiado, lo suficiente como para revivir una carrera, arruinar otra y dejar a ambos para siempre, atormentados por las botellas que nunca lograron encorchar. Laurence Olivier y Vivien Leigh. Cayó la noche sobre Covent Garden en 1936, cuando Laurence Olivier se deslizó tras bastidores y encontró a Vivien Leigh sentada en un baúl de disfraces, bebiendo brandy de una taza de té de porcelana. Su primer beso sabía a maquillaje teatral y coñac y detonó 2 matrimonios por separado en un destello deslumbrante. Durante 20 años, reinaron como la pareja dorada del teatro, Sir y Lady O. Pero después de cada ovación de pie, venía una tormenta privada. Olivier calmaba los nervios de las presentaciones con whisky escocés. Leigh cubría sus incipientes cambios bipolares con jerez, un hábito que llamaba su suplente líquido. Durante Romeo y Julieta, en Broadway, Leigh llegó a los ensayos riéndose, con los ojos vidriosos, habiendo cambiado el desayuno por champán. Olivier siguió su ritmo, llegando tarde a los rodajes con un frasco escondido en su levita, insistiendo en que era para la voz. A los estudios les encantaba su química, pero temían sus excesos. Se tuvo que volver a filmar toda una semana de Fuego sobre Inglaterra, cuando Leigh arrastraba las palabras y los temblores de resaca de Olivier arruinaron las escenas de esgrima. Los médicos le suplicaron a Leigh que dejara de beber mientras sus episodios maníacos se profundizaban, pero Olivier nunca podía decir que no cuando ella le ponía un vaso de cristal en la mano y susurraba: «Solo hazme compañía, Larry». Para 1960, su enfermedad y su alcoholismo combinado habían destrozado los nervios y las cuentas bancarias por igual. Olivier solicitó el divorcio, firmando los papeles a través de un velo de lágrimas empapadas en ginebra. Su tragedia demostró que incluso la historia de amor más grandiosa puede ahogarse en un océano servido un trago a la vez. Humphrey Bogart y Lauren Bacall. Sir joven tecnomano Sir Lauren Bacall sur ma. Sir speak Sir ma bon bao. Sir Humphrey Bogart, en Tener y no tener de 1944, las audiencias sintieron un impacto, pero nadie escuchó el tintineo de 2 copas de martini fuera de cámara. Bogue, el doble de su edad y ya famoso por sus gruñidos tintados de bourbon, cortejó a la ingenua con paseos nocturnos a las tabernas de Malibu, enseñándole el arte de servir con 2 dedos. Su matrimonio se convirtió en el cuento de hadas más citado de Hollywood. Sin embargo, el licor acechaba en cada escena. Bacall igualaba a su esposo sorbo a sorbo, temerosa de que una lengua sobria arruinara la magia. En The Big Sleep, ensayaban las escenas en el dormitorio con whisky de centeno y soda, así que al amanecer sus voces sonaban ásperas como grava. El hígado de Bogart dolía. Los ojos de Bacall estaban hinchados y Warner Bros. Ajustó discretamente los horarios de edición para ocultar la fatiga. A medida que pasaban los años, las advertencias de cáncer de Bogart fueron ignoradas. Él creía que el bourbon mataba los gérmenes. Bacall, ahora madre, intentó reducir el consumo, pero el hábito se aferraba como lana mojada. Los amigos notaron que su risa, antes clara, se volvía confusa en las fiestas. Cuando Bogart murió en 1957, un vaso de whisky descansaba en la mesita de noche. El último accesorio en una historia de amor que los críticos dijeron que duró lo suficiente como para convertir la leyenda en lección. Bacall luchó por recuperar su carrera, pero los agentes de casting susurraban sobre la viuda de Bogie con un pasado de carrito de bar. Finalmente conquistó Broadway, aunque en sus memorias confesó que cada sonido de vertido aún invocaba su fantasma. Su historia demuestra que incluso el romance clásico puede prolongarse demasiado una vez que la botella comienza a dirigir el guión. Judy Garland y Sid Luft. Judy Garland conoció al productor Sid Luft en 1950, el mismo año en que MGM la despidió por agotamiento. El código del estudio para pastillas, pánico y ríos de ginebra. Luft prometió ser su ancla. En su lugar, se ataron chalecos salvavidas de whisky entre sí y saltaron de nuevo al mundo del espectáculo. Tormenta. Se casaron en una capilla de Las Vegas con olor a cerveza rancia. Luego recorrieron clubes nocturnos donde el bis de Judy a menudo terminaba desplomándose en los brazos de Sid. Para calmar sus nervios, los doctores le recetaron Seconal. Luft acompañaba cada pastilla con whisky, llamándolo jugo de coraje antes de negociar contratos. Su película autofinanciada, Nace, una estrella, se convirtió en un carnaval de reescrituras y repeticiones de tomas cuando los temblores de Judy hicieron que los primeros planos fueran imposibles. Luft cubría los retrasos con fanfarronadas de bar, pero cada día extra aumentaba los costos, y Warner Bros. Recortó la película, reduciendo las esperanzas de Judy de ganar un Oscar. A principios de los años 1960, la pareja estaba de gira por cabarets baratos. Judy cantaba Over the Rainbow con una voz quebrada por el bourbon, mientras Luft contaba las entradas que disminuían. Ella salía tambaleándose del escenario, vomitaba tras bastidores, luego suplicaba por una última copa para calmar el estómago. Su amor perduró 12 tumultuosos años hasta que los papeles de divorcio llegaron con la resaca matutina. La voz de Garland nunca se recuperó del todo.
la producción de Luft. La reputación se hundió. Los estudios lo etiquetaron como no asegurable. Años después, Luft escribió unas memorias insistiendo: nuestro amor la salvó tanto como nos destruyó a nosotros. Duró demasiado, lo suficiente para mostrar que a veces, lo único más difícil que dejar la botella es dejarse el uno al otro. Bing Crosby y Dixie Lee. Cuando el cantante de banda en ascenso Bing Crosby conoció a la vivaz actriz y bailarina Dixie Lee en 1929, su vertiginoso noviazgo terminó en una boda en Reno más rápido que un jingle de radio. Los titulares se deshacían en elogios sobre los recién casados dorados de Hollywood, pero las noches de luna de miel rápidamente se convirtieron en amaneceres teñidos de martinis. Crosby, aún de gira por bares clandestinos con los Rhythm Boys, igualaba a Dixie bebida por bebida, en parte para mantener el ritmo, en parte para calmar los nervios del espectáculo. Su mansión en Beverly Hills se convirtió en una sesión nocturna de improvisación. Bing improvisando en el piano, Dixie pasando frascos de plata, las risas deslizándose gradualmente hacia discusiones arrastradas. Los jefes de estudio instaron a Bing a controlar el alcohol para que los patrocinadores no abandonaran su programa de variedades en NBC. Pero él los desestimó, jactándose: el licor engrasa las cuerdas vocales. En verdad, las grabaciones matutinas requerían docenas de repeticiones mientras su aterciopelado barítono se volvía áspero. Mientras tanto, la prometedora carrera cinematográfica de Dixie con Fox se evaporó. Los directores la etiquetaron como una responsabilidad, después de que no se presentara repetidamente a la hora de llamada. Para 1934, las columnas de chismes narraban las desintoxicaciones hospitalarias de Dixie y las peleas de bar de Bing, erosionando su imagen impecable. Los amigos les instaban a divorciarse, pero cada uno prometía dejar el alcohol por el otro, solo para recaer juntos para Navidad. Finalmente, Dixie se alejó de Hollywood, retirándose para criar a sus 4 hijos, mientras Bing conquistaba la radio y el cine. Pero la distancia no la curó. Bebía sola, sin ser vista, hasta que el cáncer y la cirrosis la reclamaron en 1952 con tan solo 41 años. Los sollozos desgarrados de Crosby a su lado revelaron el precio de su amor prolongado. Una carrera arruinada para Dixie, una vida de culpa para Bing y nanas para siempre teñidas de tristeza por el whisky. Errol Flynn y Lily Damita, un romance de capa y espada que naufragó en Ron. La actriz francesa Lily Damita vio a un engreído tasmano llamado Errol Flynn esgrimiendo sin camisa en el set de Captain Blood en 1934 y decidió: ese pirata es mío. Se casaron en cuestión de meses, sellando votos con tragos de ron jamaicano que se convertirían en la banda sonora de sus 11 turbulentos años. Matrimonio. Flynn, ya infame por levantar jarras entre tomas, arrastró a Lily a juergas trotamundos desde las bodegas de jazz de París hasta las guaridas de opio en Rangún. Cuando se terminó The Adventures of Robin Hood, celebró nadando de punta a punta de la piscina del Chateau Marmont, botella de brandy en mano, mientras Lily reía desde el trampolín sujetando champán. Sin embargo, la risa se volvió letal. Las escapadas de Flynn en estado de inconsciencia provocaron juicios en los tabloides, y los tónicos nocturnos para los nervios de Lily se transformaron en arrebatos de celos que destrozaron tanto cristales como contratos. Warner Bros. Pagó dinero en silencio a los extras heridos durante las peleas de espadas de Flynn en el bar. Las aseguradoras añadieron cláusulas de intoxicación que reducían su salario cada vez que no se presentaba para un día de rodaje. Las ofertas para Lily se secaron. Los directores no estaban dispuestos a arriesgarse con una actriz que llegaba oliendo a coñac y con moretones matrimoniales. Sus batallas judiciales se prolongaron más que su fase de luna de miel, culminando en un acuerdo de divorcio en 1942. Tan amarga que Flynn bromeó: me dejó sin todo el ron del Caribe. Ambas carreras cojeaban después. Flynn envejeció de pícaro apuesto a caricatura hinchada. Y Lily desapareció en una villa francesa, sorbiendo tranquilamente mientras la prensa olvidaba su nombre. Su amor duró demasiado. Lo suficiente como para admitir que ni siquiera el mayor aventurero de Hollywood puede escapar de la resaca de una botella. William Holden y Brenda Marshall, el Sunset Boulevard de interminables tragos nocturnos. En 1941, el joven actor con contrato William Holden se enamoró de la luminosa estrella Brenda Marshall en la fila de la cantina del estudio, intercambiando bromas sobre batidos de chocolate mezclados, sin que los reporteros lo supieran, con bourbon. Se casaron antes de que Stalag 17 lo hiciera famoso, prometiendo mantenerse con los pies en la tierra, compartiendo cada noche. Trump. El éxito multiplicó sus cuentas del bar. Holden cerraba las celebraciones de Sunset Boulevard en Musso and Frank al amanecer, día tras día. Mientras Brenda, deseando roles más allá de los de joven ingenua, igualaba su ritmo para mantener viva la conexión. La pareja compró un refugio en Palm Springs que llamaron Rancho Relaxo, pero el retiro funcionaba más como un salón de cócteles interminable, Holden preparando old fashions en el desayuno y Brenda completándolos al almuerzo.
Los directores toleraban los sudores matutinos de Holden porque su brillantez frente a la cámara persistía, hasta que las líneas escalonadas estropearon los puentes en Tocorrí, obligando a realizar costosas sobregrabaciones. Las propias audiciones de Brenda disminuyeron. Se esparcieron rumores de que su carisma se había apagado tras unos ojos vidriosos. Se centró en galas de caridad, pero las fuentes de champán la seguían como agentes de prensa leales. Para la década de 1960, los rumores de separación se encendieron, pero los papeles de divorcio quedaron sin firmar durante más de una década, ya que ninguno pudo romper recuerdos de 30 grados de alcohol. Las ambiciones humanitarias de Holden con documentales de vida silvestre chocaban con sus excesos nocturnos en el extranjero. En 1981, murió solo en Santa Mónica tras resbalarse y desangrarse, una tragedia agravada por un nivel de alcohol en sangre 3 veces el límite legal. Brenda, devastada, se retiró por completo de la vida pública. Su legado cinematográfico eclipsado por la advertencia de un matrimonio que alimentó amor y licor hasta que ambas carreras colapsaron. Su historia demuestra que a veces el truco más peligroso en Hollywood no es saltar de los trenes, es creer que un matrimonio puede superar la resaca. Joan Crawford y Franchot Tone se conocieron en el lote de MGM en 1933. Joan Crawford, ya la reina de acero del estudio. Franchot Tone, el intelectual de Broadway con un frasco de plata en su bolsillo. Crawford lo conquistó con picnics de champán bajo las luces click, prometiendo que nunca dejaría que la carrera superara al romance de nuevo. Sin embargo, una vez que los anillos de boda se deslizaron, las copas nocturnas se convirtieron en guerras nocturnas. A Tone le encantaban los cócteles artesanales. Crawford prefería interminables highballs de vodka para los nervios. Su hogar en Beverly Hills resonaba con brindis que se transformaban en gritos. Los vecinos decían que el cristal se rompía casi todas las noches. En Dangerous, Crawford llegaba con los ojos hinchados de lágrimas de whisky, rogando a los camarógrafos por filtros suaves. Tone tropezaba con los acentos. El director añadía orquestación extra para ocultar el diálogo arrastrado. Los columnistas de chismes salivaban mientras los ejecutivos de MGM se retorcían las manos. La tardanza combinada de la pareja, los presupuestos inflados y los contratos revisados aseguraban descontar el pago por las tomas repetidas relacionadas con el licor. Crawford aguantó más de lo que la prudencia aconsejaba, aterrorizada de que un tercer divorcio manchara su marquesina. Tone, el ego herido y empapado en ginebra, coqueteaba abiertamente en los rodajes, alimentando las llamadas compulsivas de celos de Crawford al estudio. Para 1941, la tensión se notaba en la pantalla. Su glamour, que alguna vez fue brillante, se agrietaba bajo párpados hinchados. Su encanto juvenil se volvía un cansancio cínico. Finalmente, se divorciaron, pero el duelo de una década dejó cicatrices. La trayectoria como protagonista de Tone se niveló en papeles secundarios, mientras Crawford luchó contra una caída de 5 años antes de remontar con Mildred Pierce. Su unión demuestra que incluso la estrella más feroz de Hollywood no puede eclipsar para siempre a un vaso de licor. Rita Hayworth y Orson Welles. Cuando Orson Welles le envió a Rita Hayworth un ramo del tamaño de un Buick con una nota que decía «Serás mi mayor ilusión», ella cayó completamente bajo su hechizo. Se casaron en 1943 dentro de la casa, en el árbol en las colinas de Hollywood de Welles, bautizando los votos con martinis fríos. Genio y diosa parecían imparables, pero su debilidad compartida por las mezclas nocturnas convirtió cada sesión de ideas en una resaca. Welles organizaba fiestas de edición empapadas en whisky para la dama de Shanghai, convenciendo a Rita de cortar sus famosos bucles cobrizos y blanquearlos platino mientras estaba medio embriagada. Un cambio de imagen que horrorizó a Columbia Pictures y provocó una reacción pública negativa. Mientras tanto, Rita lo igualaba copa por copa para seguir el ritmo de su brillantez vertiginosa, tropezando en las reshootings a medida que el licor deshacía líneas ensayadas. Los estudios suplicaban sobriedad. Wells se burló. El aburrimiento es nuestro enemigo. La ginebra es la cura. Su hija recordaba canciones de cuna convertidas en baladas de bar. Los ingresos de taquilla disminuyeron. Columbia culpaba a los ojos cansados de Rita. RKO culpaba las demoras autorales etílicas de Wells. Para 1947, el matrimonio solo sobrevivía en telegramas. Ambos demasiado orgullosos para renunciar, demasiado embriagados para arreglarlo. Siguió el divorcio, las carreras se separaron. Rita luchó contra los encasillamientos y la depresión alcohólica. Wells recorrió Europa buscando financiamiento. Su reputación se deterioraba bajo rumores de quiebras por cuentas de bar. Más tarde, Rita confesó: «Me casé con un genio, pero la botella lo hizo desaparecer». Su saga nos recuerda que ni siquiera la alquimia cinematográfica puede soportar un derrame interminable. Robert Walker y Jennifer Jones eran las jóvenes estrellas encantadoras de MGM, casados en 1939 después de reírse durante pruebas de pantalla en una heladería.
Pero cuando el productor David O. Selznick eligió a Jennifer Jones para La canción de Bernadette, simultáneamente ofreció mentoría en brindis de champán que se extendían hasta el amanecer. Robert Walker, en casa, meciendo a los recién nacidos, comenzó a ahogar la soledad con bourbon, llegando a las convocatorias. Hojas de llamado con ojos vidriosos y nerviosos. Jones entró en la órbita de Selznick. Asistió a cenas de la industria donde el vino Bordeaux Vintage fluía tan libremente como los halagos. Walker intentó seguir el ritmo, arrastrando a sus coprotagonistas a Chasen's después de las filmaciones, jactándose de que unos tragos me mantendrían caliente hasta que Jenny regresara. Su hábito empeoró. En Since You Went Away, entregaba líneas a través de hipidos tan audibles que los editores cortaban escenas enteras. Mientras tanto, Jones, ahora abiertamente enamorada de Selznick, enmascaraba la culpa detrás de sonrisas color clarete, con su tolerancia propia aumentando. La publicidad de MGM ocultó las peleas en bares y las estancias nocturnas de Walker en sanatorios, pero se filtró la información. Las ofertas para papeles principales se agotaron, reemplazadas por roles de soldados problemáticos que reflejaban su realidad. Su divorcio, en 1945, fue un titular de oro. Romance de estudio se ahoga en cócteles. Walker se sumió en un olvido nocturno de clubes, culminando en una mezcla de sedantes y alcohol, que lo mató a los 32 años. Jones se casó con Selznick. Sin embargo, los críticos notaron que su brillo se desvaneció. Se retiraba entre películas, con los nervios sedados mal interpretados como indiferencia. Su historia de amor se prolongó demasiado, lo suficiente como para dar a luz a 2 hijos, romper 2 carreras, y demostrar que a veces los futuros más brillantes de Hollywood se disuelven en el fondo de un vaso. Robert Mitchum y Dorothy Mitchum. Cuando Robert Mitchum, un vagabundo de 22 años convertido en extra, se casó con la tímida Dorothy Spence de Pensilvania en 1940, le prometió una vida de calma después de los vagones. En cambio, ella abordó un tren desbocado alimentado por las ventajas del estudio y bourbon de baja calidad. El gran éxito de Mitchum en Out of the Past pagó por su extensa finca en Calabazas, completa con una barra del tamaño de un salón que él apodó la oficina. Las noches comenzaban con un trago para relajarse. Luego continuaban con vasos altos para el camino, aunque el camino nunca salía de la propiedad. Dorothy servía tragos para mantener la conversación, aterrada de que la sobriedad pudiera revelar los largos silencios nacidos de sus aventuras. Para los años 1950, la despreocupación de vaquero de Mitchum enmascaraba una dependencia en crecimiento. Se presentaba a los rodajes de River of No Return sin afeitarse, apestando al whisky de la noche anterior, desafiando a los directores a despedirlo. Nunca lo hicieron. Al público le encantaba su amenaza somnolienta. Pero Dorothy pagó el precio, cubriendo las citas en la corte por conducir bajo la influencia y sobornando a fotógrafos para que destruyeran negativos incriminatorios. Cuando el infame arresto de Mitchum por marihuana en 1948 resurgió en entrevistas, él calmaba los nervios con dobles de bourbon. Ella lo igualaba trago por trago, convenciéndose de que la solidaridad equivalía a seguridad. A medida que las décadas avanzaban lentamente, el hígado de Dorothy falló y el famoso acento de Mitchum se volvió más grave, limitando los papeles a cameos curtidos. Sin embargo, ninguno pidió el divorcio. Amor o hábito, nadie podía saberlo. En su lecho en 1997, Dorothy sostuvo una petaca contra labios temblorosos para un último brindis. Él croó: "Por ti, cariño", la broma de toda una vida tambaleándose entre sombras. Su historia demuestra que el romance puede sobrevivir 57 años. Pero demasiado bourbon asegura que cojea en lugar de bailar hasta el final. John Barrymore y Dolores Costello. La inclinación descendente del gran perfil. John Barrymore, la realeza de Broadway y el gran perfil de Hollywood, conoció a la ingenua Dolores Costello en el set de The Sea Beast en 1925. Ella tenía 19 años y era de porcelana. Él tenía 43 y ya vertía el almuerzo en cristal helado. Su boda brillaba como el césped de Gatsby. Sin embargo, incluso mientras las cámaras destellaban, Barrymore bebía champán de la botella, murmurando que las burbujas calmaban sus nervios. Costello, enamorada, intentó igualar las copas al principio, pero pronto miró con horror cómo su esposo cambiaba los guiones por los sofás de los bares clandestinos. Durante Moby Dick, Barrymore llegó tan borracho que no podía mantenerse en pie. Costello ensayaba sus líneas en secreto en casa, rezando para que la memoria muscular rescatara las tomas. Cuando Costello anunció su primer embarazo, Barrymore prometió dejar de beber por el bebé, durando exactamente 3 días antes de volver a llenar la garrafa. Los jefes del estudio redujeron su diálogo, encuadrando primeros planos para ocultar capilares rotos, mientras Costello colocaba cucharas frías sobre los ojos hinchados para que los columnistas de chismes no captaran lágrimas de medianoche. Para 1932, las cuentas de bar impagas superaban las bonificaciones de taquilla. Ella le suplicó que se retirara. Él respondió con una semana de borrachera de Ginebra que terminó en un colapso público fuera del Musso and Frank's. Los periódicos difundieron la imagen, y Warner Bros. Archivó discretamente su coproducto Long Lost Love. Costello solicitó el divorcio en 1934, pero la devoción persistió.
Ella enviaba cestas de frutas a cada clínica de desintoxicación a la que él ingresaba. Ninguna aceptó. Aparición final en el escenario terminó con líneas olvidadas en una audiencia que sentía lástima tumultuosa. Su salida en 1942 dejó a Costello criando a los niños sola. Su propia una. Una carrera que prometía mucho se apagó, por los años que pasó combatiendo sus resacas. Su historia de amor duró demasiado, lo suficiente como para ver la grandeza ahogarse y la esperanza juvenil arrugarse en un desamor resignado. Tony Curtis y Janet Leigh, glamour, Ginebra, y el interminable saludo final. Hollywood los declaró la pareja ideal de América, cuando Tony Curtis se casó con Janet Leigh en 1951. Dos perfiles perfectos, sellados con un beso ante las cámaras y un gin tonic secreto de celebración. Los estudios organizaron giras publicitarias conjuntas que terminaban cada noche con cubetas de hielo, rebosantes de botellitas en miniatura. Curtis insistía en que los cócteles relajaban sus ansiedades del Bronx. Leigh, ansiosa por deshacerse de su personaje recatado, se unió para nunca parecer aburrida junto a su carisma de Technicolor. La pareja produjo éxitos de taquilla, Houdini, Los Vikingos, pero cada triunfo alimentaba borracheras en las fiestas posteriores que se desvanecían en hojas de llamado al amanecer. El rápido sentido cómico de Curtis comenzó a fallar. Durante los ensayos de Con faldas y a lo loco, el director Billy Wilder gruñía sobre la adicción nublada por el gin. Leigh mantenía una compostura fotogénica, pero sentía que su brillo estelar cambiaba. Los agentes de casting susurraban que la maternidad y los martinis apagaban su chispa. Decidida a mantener el ritmo, rodó Psycho con café negro durante el día y Tom Collins por la noche. Hitchcock incluso bromeó, diciendo que el agua de la ducha olía a enebro. Los tabloides olieron sangre cuando surgieron rumores de las aventuras de Curtis. Él bebía más. Leigh apuraba, martinis del perdón, y el matrimonio se tambaleó impulsado por disculpas mezcladas con hielo. Para cuando se divorciaron, en 1962, los rasgos, alguna vez cincelados de Curtis, se veían hinchados y se deslizó hacia comedias extravagantes, mientras perseguía la sobriedad a través de recaídas. Leigh se retiró del cine durante casi una década, perseguida por el agotamiento y los susurros del final feliz más triste de Hollywood. Reflexionando después, Curtis bromeó: "Nos quedamos juntos demasiado tiempo porque la fiesta nunca terminó, hasta que sí lo hizo". Su romance nos recuerda que incluso el amor aparentemente perfecto puede quedarse demasiado tiempo, una vez que la ginebra reemplaza la conexión genuina. 15 historias de amor, 15 sonetos de advertencia sobre el afecto desbordado. Estas parejas se aferraron más allá de los aplausos, dejando que el alcohol transformara la pasión en parodia y el talento en tragedia. Recuerden su glamour, pero también recuerden su costo. Denle like, suscríbanse y acompáñennos la próxima vez, mientras cambiamos los vasos vacíos por horizontes más frescos y brillantes de Hollywood.